Tus no rov qab tawm li xyoo ub lauj. Tus poj laus muab tso thawj thawj zam xyoo no thiab xyoo tas los na. Thawj zam ces tawm ib tug dawb li no, tawm ib tug liab zoo nraug no na. Tab sis mas kuv tus dawb uas thawj thawj zam ces mob nws lub ntxwm lawm ces tus ntawd ces kuv mob dhau, saib tus qaib nyob nyuaj dhau ces kuv sis muab tus qaib tua lawm. Xyoo no ces kuv rov qab tso rau na, muab kuv tus lau phaj kuais uas 6 pound tso rau kuv tus poj laus ces kuv tus poj laus mas yeej muaj tsob noob dawb no hauv. Xyoo no rov qab tawm ib tug, tus zaj dawb cuav no mas yom. Rov qab tawm ib tug no, rov qab tawm ib tug no na. Tus liab no mas yam kuv tus lau liab uas kuv tab thaij rau nej saib tas li. Tus lau liab mas tseem nyob tab sis kuv tus lau dawb, tus zaj dawb uas cuav zoo zoo nraug ntawd, tus ntawd ces kuv muab hlais lawm. Tab sis xyoo no ces kuv rov qab tawm ob tug no na. Tib zaj na, tib zaj me nyuam, tib zaj me nyuam tus no ib nyiam tib yam li tus uas tsis txawv kiag li tus uas xyoo tsab ub no kuv tso ntag. Ib los nyias tib yam tus qaib los yeej siab zog, yeej siab zog tus liab os. Tus no ib nyuag loj zog me. Cov liab tawm liab mas ib nyuag teem taub zog. Tus dawb no mas yeej siab ntshis. Tab sis tus no liab rooj rooj ho tus uas kuv tus tsaib no mas muaj ntsis txho tsis tsawv dawb na. Tab sis xyoo no tawm ob tug no lawm zoo nraug heev na, zoo nraug zoo siab rov qab tso tau tawm na. Peb hais tias ua yus kuv tus lau dawb mob ces muab hlais yuav tsis tawm lauj, tab sis mas xyoo no rov qab muab tso, tso tus lau txawv lawm. Zoo nraug tas tas li na. Tus dawb no ces tsis tshua qus npaum, tus dawb no ces tsis tshua qus npaum. Leej niam qus qus ces thaum me ces yeej tsis kov ces yeej nyuag qus zog. Tus dawb no mas koj tseem kov tau no yeej tseem khiav tab sis mas tus liab mas liab muaj ntsis qus. Nyob tej thaum nws yuav qus nws yeej qus nws. Tus dawb, tab txhom twb tsis qus no tsam no thiab tes. Qaib mos mos ces.